Luh Eni uyang paling tindakané ngantos somahné tuara ja teka uling makelo suba ka alasé ngorang maboros tekén ngalih kayu saang. Kija ya somah tiangé, makelo sajan suba ngorang luas maboros. Kanti peteng kakéné tondén masih teka. Sing ya kéné, sing ya kéto nyén, to makrana sebet atiné, dumugi ya rahayu ditu di tengah alasé. Critayang jani Ida Sang Prabu Raja Jenggala Purané. Ida mula seneng maboros ka tengah alasé, nanging Ida dana. Yéning Ida molihang maboros buron apa ja, ento pastika suba kepah dumdumanga tekén panjak Idané sami. Nanging lacur di tepengan janiné, Ida nénten ja molihang. Sawiréh kidangé ané kapatitis ban panah Idané, dueg pesan makelid ngelaut malaib ka tengah alasé. Raris Ida Sang Prabu nglanturang masusupang ka tengah alasé, ngrereh kidangé apang sida ja molihang, nganti lantas ditu dinané peteng tan karasa ban Ida. Mawastu Ida nénten ja uning margi kija kadén lakuna, sawiréh ban gedé-gedé kayuné ditu. Kidangé malaib ngancan majohang ka tengah alasé. Sinah subané alas madurgama. Ditu munyin kedisé paling sautan. Ada masih buron ané nyejehin ati. Jani suba peteng ditu ngenahné wiréh entukanga tekén don-don kayuné, matan ainé tusing nu né nyidang ningalin. Lénan tekén paling di tengah alasé, Ida Sang Prabu masih kenyel, wiréh joh pamargan Ida. Ditu lantas ada anak muani, sing ja lén tu tuah somahné Luh Eni, suud ngenang jaot-jaot céléng. Kéto masih nuduk saang lakar abanga somahné, tengkejut ia ningalin ada anak, ada manusa di tengah alasé. Nyén ya totonan cara ada anak ngoyong di betén punyan kayuné, buin jeg engsek tegarang malu paekin. Kemang lemlem prarain Ida Sang Prabu, buina Ida kalintang lesu, maimbuh jejeh Ida, wiréh guminé ngancan peteng. Méh, dija ya guminé né, dadi jeg sing kakeneh ban gelah. Jero, jero anak lanang, dados jeroné driki malinggih jero, meneng dadi jero, tiang mataken, iring sareng jero, tiang niki manusa jero, titiang niki maboros jero nénten ja polih. Wau titiang polih saang manten, iring ja jero, sira sujatiné jero. Yén panggihin titiang, jero niki minab. Ida Sang Prabu meneng, sambilang Ida matlektep nyén ya sujatiné anaké ené. Yén kantenang titiang kawacan jeroné niki, minab jero boya ja petani patuh kadi titiang. Sakémaon jero nénten kayun mabaosan. Titiang niki petani jero, titiang manusa, titiang niki somahné Luh Eni, wantah maboros jero sampunang sumanangsaya ring titiang jero. Disubané pastika Ida Sang Prabu macecingak nyekenang ento jadma ané tuara ja corah. Ditu lantas Ida ngamedalin ané mawasta bungkung ané sakti. Eh, cai juru boros, né bungkung bang gelah cai. Wiréh gelah dini paling jani tusing nawang kangin kauh. Tawang gelah cai jelema polos, aba bungkungné. Lan atehang lantas gelah kema ka purian, apang sida gelah ked ditu di Puri Jenggalapura. Da cai nolak tekén bungkungé né, né bungkung pajenengan di puri. Nyén iring gelah kema ka puri, lén suba nyén neked ditu di puri. Apa tagih cai? Gelah sida lakar ngemaang cai, sawiréh cai mula jelema ané jujur, polos. Inggih Ratu Déwagung, yéning kadi asapunika tunas titiang pican dué, sakéwanten ampurayang, titiang nénten ja prasida ngiringin Ida rauh ring puri, napi mawinan asapunika, déning somah titiangé minab ipun sampun makelo ngantiang titiang mangda ipun majanten dumun, risampuné nika sinah sampun titiang pacang tangkil ring Cokor I Déwa. Nah, yén amonto suba melah sajan abet cainé tekén gelah, yadiastun kanggoang gelah neked ditu di pateluané ané badaja ento, ditu suba nglaut kalin gelah. Yén ingetang buin mani puan, tangkil yén ka puri, aba bungkungé ento, édingang tekén pangabih gelah, apang ia pracaya. Luh, ampurang beli Luh. Beli nawang suba mirib Iluh suba makelo ngeteh ngantosin buka beli. Liu ané perlu satuang beli tekén Iluh. Ditu di tengah alasé beli kacunduk sareng Ida Sang Prabu, lan beli kapica masih ané madan bungkung. Nah Luh, jani lanturang beli kal nyatuang to Luh. Disubané ia maan nyritayang tekén somahné Luh Eni, indik kacunduk tekén Ida Anaké Agung, jani lantas ia tangkil ka puri nganutin kadi pituduh Ida Anaké Agung. Pangabih Anaké Agung peliakné sada somong. Tusing banga somahné Luh Eni tangkil tekén Ida Anaké Agung, sawiréh wong dekil. Jero, naweg titiang. Sangkana purun titiang tangkil ka puri wantah Ida sané nguduhin titiang. Yén ten jeroné pracaya, niki ali-ali utawi bungkung ané kapica ring Ida. Nah, kema suba cai tangkil ka puri sakéwala kéné. Apa ja cai nyén maan kapica ditu, pisaratné dum nyén ajak awaké, kéto nyén. Disubané setuju, mara lantas ia banget tangkil ka puri tekén Ida Anaké Agung. Ampura titiang Ratu Déwagung, wau dadosné titiang polih tangkil ring Ida Cokor Déwa ring galahé mangkin, Ratu. Makelo antosang gelah cai. Jani suba cai tangkil men-men apa né kal tunas cai. Mas, pipis, apa ja ané kitang cai. Orang suba jani tekén gelah. Naweg titiang Ratu, titiang nénten nunas kadi asapunika, yéning wénten ukum titiang Ratu, napi ya patut niriki wénten majemuh, mapecut, titiang jeg ngiring sampun Ratu, ukum titiang Ratu. Né dadi soléh pinunas cainé. Makelo suba gelah dini ngrajegang ratu, tondén taén ada anak buka kéné. Nah, yén mula kéto idep cainé, Paman Patih. Ukum ja ia, pecut-pecut ia Paman Patih, kéto pinunas iané. Inggih Ratu Déwagung, titiang misadia pisan pacang ngayah, pacang nglaksanayang napi sané kabaos. Mangkin pecutang titiang ipun. Tumbén bena nepukin anak buka kéné, né suba jani rasa. Mati ci jani. Nih, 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 pang tawang cai, pang tawang cai. Sakit, sakit Gusti Patih, wusan Gusti Patih, wusan. Sané mangkin mapidaweg titiang Ratu Déwagung, kén santukan titiang sampun kapica hukuman. Mangkin picang jebos tekén nika sané mawasta pangabih dué. Riantukan titiang sampun majanji sareng ipun, napi ja kapica di puri, ipun nagih Ratu mangkin picang taler ipun. Béh, mara kakeneh ban gelah. Dong kéto unduké kadén gelah ya sing kéto, pangabih gelah di jaba orahin mai. Hukum ya. Dong kéné dayan cainé uling pidan, rered kawibawan puriné, cai jeg nuduk-nudukang pipis uling di jaba ngalih kauntungan pribadi cai. Paman, dadi mara tawang gelah, dong kéné dadiné Paman. Yén sing téh ia juru boros mai. Dadi sing ja tawang gelah dayan pangabih-pangabih gelahé. Beneh suba panjaké pada ngejoh kéné yén ada anak tangkil ka puri jejeh-jejehina. Winetagina magenepan. Né suba pelih ban gelah. Yén suba kéto, Paman, jeg hukum ya Paman, entungan ya ka pasih pang sing leteh guminé dini Paman. Dong cai duratmaka dini, mara awaké nawang. Uling pidan mula berek dayan cainé, kéné suba dadi anak maan kapercayaan pelih ban cai ngaba iba. Sing buungan cai mentungang lakar ka pasih jani.